Bonjour, je m'appelle Natalia, je suis coordinatrice des événements culturels à l'Alliance française de Minneapolis-Saint-Paul. Je souhaitais vous lire une histoire, Russel le mouton. Russel le mouton. Russel habite à Grenouille-des-Prés. La nuit tombe, après une longue journée bien remplie, chacun se prépare pour aller au lit. Bientôt, plus rien ne bouge. Plus rien, sauf Russel. Russel a beau se tourner, se retourner. Impossible de s'endormir. Peut-être que dans le noir tout noir, se dit Russel, j'arriverai à dormir. Oui, mais dans le noir tout noir, Russel a un peu peur. J'ai peut-être trop chaud, se dit Russel. Et peut-être pas du tout. Avec un oreiller, ce serait mieux. Mais l'oreiller n'est pas d'accord. Il faut que je trouve un endroit plus confortable, décide Russel. Et le voilà parti. Pourquoi pas le coffre de cette vieille voiture? Oh là là, on y est bien serré. Au creux de ce tronc d'arbre, peut-être. Pardon de vous avoir dérangé. Et pourquoi pas cette grosse branche? Oh non, il y a vraiment trop de monde ici. Tout le monde dort et moi pas. Russel se dit que jamais il n'arrivera à s'endormir. Mais soudain, il a une idée. Et s'il essayait de compter, sûrement ça l'endormirait. Russel commence par compter ses pattes. 1, 2, 3, 4, même pas fatigué. Il me faudrait plus de pattes. Comptons autre chose. Les étoiles. Russel compte et compte et compte. 1, 2, 3, 4, 5, 600 milliards, 2 millions et 10. Toujours pas sommeil. Alors Russel recompte. 600 milliards, 2 millions et 10. Même pas envie de bâiller. Alors Russel réfléchit très fort. Si fort que son bonnet de nuit se tortille en zigzag. Je sais, je vais compter des moutons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toujours pas envie de dormir. Mais tout à coup, Russel s'aperçoit qu'il a oublié de compter un mouton, un seul, mais très important. Lui, ça fait 10. Soudain, Russel se sent tout drôle, tout mou comme dans du coton. Et plouf, le voilà qui dort. Mais déjà le jour se lève, les autres moutons du pré se préparent pour la journée. Bientôt, tout le monde est debout. Enfin, tout le monde, sauf Russel. Passez une très bonne journée.